Yesu yaratubwiye ko yanesheje isi. Yaravuze ngo mwisi muri n'amarushwa menshi ariko nimuhumure. Mu yandi majambo yashaka kuvuga ariko nimuhumure, amahirwe mufise jewe ndahari nanesheje isi. Mu yandi majambo namwebwe muri jewe murabanesha. Muri n'amarushwa menshi ariko nimuhumure, ayo marushwa ahinduka opportunity kuko jewe naranesheje isi. Haleluya. Dukwiye kuyigenderamwo inosi, apana kwitunyoha, apana kwitumira, apana ko tugenda twiganyira turagowe, inosi iratubangamiye, inosi igomba itwubikize ko oyaye. Mu mwanya tukiyirimwo tuzoyiriramwo ivyiza, mu mwanya tukiyirimwo tuzoyiriramwo umugisha. Haleluya. Apana ko tugenda twiganyira ngo isi turi mu mahirwe kuko Yesu yarayinesheje. Haleluya. Yesu yarayinesheje isi. Rero tunezegwe, amahirwe tuyabemwo. Turakikujwe n'amahirwe menshi cyane, reka tubigenderemwo, tuyakoreremwo, ntiduhombe. Nta kintu cy'akaga nko guhomba umugisha, guhomba ubutunzi bivuye kuko amahirwe ari impande yawe, uyahagazemwo, ari imbere yawe, ari inyuma yawe, ari impande zose, mugabo ugasanga ntuyakoresheje. Birababaje cyane ugasanga uhombye umugisha. Nababwiye uko amahirwe ahetse umugisha, ahetse ubutunzi. Niwakoresha neza amahirwe yawe, akaryo ugenda uronka muri kino gihe, nagira ndakubwire ngo uzotunga utunganirwa. Haleluya.